Ididedele uNtombethonga album yakhe ka-2026 ethi Lucifer. I-release date yayo ke ibinge-4 ka-April 2026. Hamba ke wena ke uyodlala ingoma online. Nazi yakhe ingoma ziyi-12. Eyokuqala ithi Anindazi, Umfazi, inkomo zamalobolo. Ndolobola ngani ipolitiki ezami inkomo. Lucifer sendilapha nje. Azothi ke malume. Ubuthi bubhukile anindazi. Hamba ke wena ke uyovuyela ke uyonwabela ke i-album yakhe uNtombethonga ke. uNtombethonga ke ngumculo osemdala kakhulu endimeni. Ubuyile ke phaya izobulela kakhulu. Sithi guys, thank you so much for your support. See how we are doing online. Check these numbers. Let's make them huge. Lucifer is doing really good even out of Africa. Check region area. Let's see more Ks to million. Ndiyabulela kakhulu njengoba ubona ke phaya province okanye ke country to country kuyavela ke phaya ukuthi ke i-album iqhuba kanjani. No kuLucifer ke ama views konke nje kukhona. Ungumculi ke ndikathi mhlawumbe ngokuqala kaothi kasivezele ke analysis kwathi intoni ke analytics yakhe ke yomculo ke uvezele ukuthi ke nokubonisa ke indlela sixabise ngayo njengabalandeli okanye abathandi bomculo kamaskandi. Lucifer ke umculo omdala kakhulu endimeni. I think i-album zakhe sezikhona online currently I think ziyi-2 and zeza 4 to 5 years back. So inkonde ilegend yomculo kamaskandi. Uyikhumbula ke phaya ke bakhona ke nabanye abaculi abasezayo bakhona sebekhiphile. Niqhubeke nje nisupport abaculi bakuthi. Yabona ke xa online engena kanje kubaculi bakuthi bekwazi ukuthi ke bazame nabo kangangoko ukubonakalisa into baba they appreciate our effort. They appreciate indlela konke nje yonke nje indlela esenza ngayo ukubonakalisa ukuthi ke umculo siyawuthenga ngokuthi ke sithenga idatha. Abane voucher bathenga i-voucher. Abane free wifi, it's fine, you can go and stream umculo nge-free wifi. Umculi yena uzocontributor. Kubaluleke kakhulu ke lonto leyo ukuthi ke umculo ungawudownload kuma app angekho semthethweni. Ama app angekho semthethweni ke ngalabizwa ngokuthi ngoTubebit oVidmate nezinye. Okubalulekileyo nje wena mina ngingakucebisa khona ukuthi nje umculo wena uvele uthini udlale nje kuphela. Ungathi uyawudownloada ngoba uzodownloada wrong. Wena umculo vele udlale nje udlale uplay wakho. If awunayo iYouTube Premium okanye ke iPremium ka Spotify vele udlale umculo wena linda ama-advert aphele. Kumnandi ke phaya ku-Spotify ukuthi i-advert awukwazi ukumcofa uskip i-advert ingakapheli. So on this side of YouTube siyanicela sinibongoza ukuthi ke umculo siyanicela abaculi batya ngawo eza advert izitsala ixesha elide. Nina nithi mhlawumbe zinityela ixesha ube wena ubungxamela umamela umculo. So zilinde eza advert ungamcofi la skip ngoba eza adverts zizo ezikhokhela abaculi, zizo kaloku ezibenza abaculi bakhukhumale mfondini. Eyona nto nje ke sinqwenelayo ukuthi ke sibe nabo abaculi e-Eastern Cape abazothi ke bakhukhumale efondini babe nesidima baziwe sisizwe sonke sikamaskandi, baziwe ngumhlaba wonke, baziwe all over and over and over again.